cardíacos, la principal causa de alteraciones del ruido cardíaco son las valvulopatías. ¿Por qué? Porque un ruido es como un golpe de la sangre, un golpe anormal de la sangre contra las puertas del corazón, que son las válvulas, válvulas aórticas, válvulas auriculoventriculares. De ahí que su nombre de esta patología son defectos valvulares, o enfermedades valvulares, o simplemente valvulopatías. Las estenosis son engrosamientos de estas puertas. Imagínense ustedes una puerta que está engrosada abajo y que está chocando el piso. Va a sonar como un crujido. Igualito va a sonar en la sangre pasando por una estrechez, por algo engrosado. ¿Okay? Si pasa por algo engrosado, ese flujo va a pasar como un soplo. ¿Okay? ¿Por qué? Imagínense ustedes cuando silban. Cuando uno silba, estrecha la boca, ¿no? Hace como una O con la boca y por esa O va a pasar el aire en hilito. No como normal pasa el aire, sino en hilito va a pasar el aire. Y eso genera un silbido, ¿ok? Un soplo. Entonces, en la estenosis de la válvula mitral, que es la válvula bicúspide, que está claro, la válvula mitral, la válvula bicúspide. Ya, sí, está bien. Ya, lapsus, lapsus. Es la hora, chicos, es la hora. Ya. Esta válvula mitral, ¿no? Que está hacia el lado izquierdo, lo que va a pasar es, mira, es lo siguiente. Si yo tengo acá el corazón y la válvula mitral se debería abrir cuando yo estoy en relajación. El soplo entonces se va a escuchar justamente en la relajación, en la diástole. Ese es un truco para saber dónde se va a encontrar el soplo. En este caso se va a encontrar en la diástole, ¿ok? En la fase de la diástole. ¿Por qué? Porque en la diástole la sangre pasa a través de la válvula mitral y por lo tanto en ese pasaje va a sonar que golpea contra algo que está engrosado. Entonces, si nosotros vemos acá las ondas de los ríos cardíacos, veo ahí el golpe S1. S1, cierre de las válvulas auriculoventriculares, inicio de un nuevo ciclo. Luego tenemos el S2, cierre de las válvulas aórtica y pulmonar para la relajación isovolumétrica. Y luego, ¿qué pasa? Nuevamente pasa la sangre hacia las aurículas y hacia los ventrículos, porque el corazón se está relajando. Pero al momento de pasar la sangre, se va a escuchar un soplo, al pasar por ese engrosamiento. Ese es el soplo en diástole, y es un agregado de un chasquido de apertura post S2. ¿Qué quiere decir ese chasquido de apertura? Ya no entendí nada. Chasquido de apertura quiere decir que al pasar la sangre por ahí, antes de que esté abierto, lo golpea y se abre. Les voy a poner acá el símil. Esta es una válvula mitral engrosada. No hay nada de sangre pasando por ahí. Este es, ok, porque está cerrada esta válvula engrosada. Ahora, esta válvula se va a abrir porque comienza a llegar sangre. Entonces, como esta válvula está engrosada, llega la sangre y lo golpea. Ese es el chasquido. Y justo después se abre. A eso se le conoce como chasquido de apertura. Esto obviamente va a sonar después del S2, o sea, después de que la válvula aórtica y pulmonar ya se hayan cerrado. Solo eso tienen que saber acerca de estenosis mitral. Ahorita no es tema de hablar de la causa, de la clínica que tiene hemoptisis, embolia. Eso es básicamente por la congestión de la sangre, ¿no? Si yo tengo engrosamiento acá, la sangre, ¿dónde se va a quedar? Atrás. ¿Y de dónde viene la sangre que llega a la aurícula izquierda? Llega básicamente de las venas pulmonares. ¿Y las venas pulmonares de dónde vienen? Del pulmón. ¿Y qué sangre traen? Sangre rica en oxígeno, porque acaba de llegar del pulmón.
Entonces la sangre comienza a regresar, a regresar, a regresar hacia los pulmones se llenan de sangre y por lo tanto la persona va a toser con sangre. A eso se le llama hemoptisis. Una persona que tiene tanta sangre acumulada en los pulmones va a sentir disnea también. ¿Ok? Ya. Ahora vamos a ver el de la insuficiencia mitral. En el caso de la insuficiencia mitral, lo que deben de saber es que si la válvula mitral es insuficiente, ¿cuándo me sirve la válvula mitral? La válvula mitral me sirve cerrada en sístole. Les voy a poner el símil de nuevo. La válvula mitral se debería cerrar en sístole, porque en sístole toda la sangre está en el ventrículo y se quiere ir a la arteria aorta. Pero en el caso de una insuficiencia, como ya les mencioné, insuficiente es que no hay puerta, la válvula va a estar abierta. Por lo tanto, cuando mi corazón se contrae en sístole, miren hacia dónde viaja la sangre, hacia la aurícula. Por lo tanto, el ruido cardíaco, el soplo o la alteración de ruido cardíaco se va a encontrar en la sístole. ¿Cómo es este soplo? Es un soplo holosistólico, o sea, toda la sístole va a sonar. ¿Por qué? Porque toda la sístole va a pasar la sangre por ahí. Ya. Esto de S1 atenuado es porque recuerden que el S1 es producto del cierre de las válvulas auriculoventriculares. Y si una válvula es insuficiente, está toda abierta, esa válvula, ¿va a sonar que se cierra fuerte? No, porque no se cierra o se cierra poco. Entonces el S1 va a estar débil, apagado. El S2 va a estar desdoblado básicamente porque el S2 es el cierre de las válvulas semilunares, aórtica y pulmonar, y si a través de la arteria aorta está pasando cada vez más y más sangre, porque la aurícula izquierda con cada contracción se está quedando con un poquito, por lo tanto esa arteria aorta se demora en cerrar. Lo voy a dibujar para que me entiendan mejor. Esta fue la primera contracción. Sangre regresó a la aurícula y parte de la sangre se fue. En la segunda contracción, ¿qué va a pasar? Esa misma sangre que regresó a la aurícula va a estar acá, pero también hubo sangre que llegó a través de la relajación, o sea, hay un cachito más de sangre. ¿Por qué? Porque se ha quedado del ciclo cardíaco anterior. Entonces, cuando quiera ocurrir la contracción, a través de la aorta, con cada contracción va a pasar más y más sangre. Y si a través de la aorta pasa más sangre, esta se va a demorar en cerrar a comparación de la arteria pulmonar. Por lo tanto, el S2, que normalmente se escucha como un solo ruido así en un segundo, por el cierre al mismo tiempo de la aórtica y pulmonar, claro que la aórtica se debería cerrar algunos microsegundos antes que la pulmonar. Ahora, la aórtica se demora en cerrar. Y a eso se le llama que el sonido se desdobla. O sea, de lo que yo escuchaba solo un sonido de S2, ahora yo voy a escuchar que son dos, ¿no? Porque se ha doblado. Listo. Súper fácil. Ahora, valvulopatía aórtica, seguimos en el corazón izquierdo. ¿Qué pasa cuando se estrecha la válvula aórtica? ¿Para qué me sirve la válvula aórtica? Para sístole, ¿ok? Sístole. En cambio, la válvula aórtica me sirve cerrada en diástole, ¿ok? Entonces, si en sístole la válvula aórtica debería estar abierta, si yo tengo una estenosis, esta estenosis va a ser sistólica. ¿Por qué? Porque como está engrosada, no se abre bien. Si no se abre bien, ¿cuándo yo quiero que se abra bien? En sístole. Entonces, ¿en qué momento va a estar mal? Si no se abre bien y la apertura es necesaria para sístole,
En sístoles que va a estar la alteración. Y aquí vemos como primero pasa un poquito de sangre a través de la estenosis aórtica y luego baja. Les voy a dibujar con un dibujo. Les voy a dibujar para que entiendan mejor. Este es el corazón, esta es la válvula aórtica, perdón, la aorta, y esta es la estrechez. Como está tan estrechado, primero pasa poco, pero luego va a haber más, ¿no? Más y más que viene detrás, más sangre detrás. Entonces va aumentando el soplo. ¿Y qué pasa luego? Ya pasó todo. Entonces ahora va a regresar un poquito a través de esa estrechez. Por lo tanto, va a bajar un poco el sonido, ¿no? Ese soplo. ¿Ok? Por eso es que la imagen es así. Se le conoce como soplo sistólico en aspecto romboidal. Romboidal porque parece un rombo, porque asciende y desciende. Luego, en caso de el soplo de una insuficiencia aórtica, lo que tienen que saber es que una válvula insuficiente, como ya les mencioné anteriormente, es aquella que no se puede cerrar bien, ¿no? Porque la válvula es una puerta. Función principal de una puerta, cerrar espacios. Porque si no, no tendría sentido poner puerta. Entonces, si la válvula aórtica me sirve cerrada, yo quiero la válvula aórtica cerrada en diástole. Si la válvula aórtica no se cierra porque está insuficiente, ¿en qué fase me va a causar molestia? En diástole. ¿Okay? En diástole. Entonces, ¿cómo va a ser ese soplo? Ese pasaje de aire diastólico. ¿Cómo va a estar el R2? Disminuido. ¿Por qué R2 disminuido? Porque insuficiencia aórtica significa válvula aórtica que no se cierra bien. ¿Y el S2 de qué depende? Del cierre de la aórtica y la pulmonar. Si la aórtica se cierra débil, R2 disminuido. Esto se repite, soplo diastólico. Seguimos avanzando. Ahora la estenosis. Uy, acá me falta una imagen. Se está repitiendo. Ya bueno. En la estenosis tricuspidia, la válvula auriculoventricular derecha, que conecta aurícula derecha con ventrículo izquierdo, perdón, con ventrículo derecho, ahí lo que va a ocurrir es lo siguiente. Lo mismo que con el corazón izquierdo. Si la válvula tricuspidia yo la necesito abierta, abierta en diástole, porque de esa manera el ventrículo se va a relajar. Por lo tanto, si yo tengo estenosis y la válvula no se puede abrir, la alteración va a estar también en la diástole, porque en ese momento, en esa fase, yo la necesitaba abierta. Por lo tanto, el soplo es diastólico. ¿A qué se refiere esto de desdoblamiento de S1? Pasa que el ruido S1, como ya lo saben, es por el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Pero si esa válvula está estenosada, ¿se va a cerrar bien con fuerza? No, porque está ahí toda engrosada. Entonces se va a desdoblar ese ruido. El chasquido de apertura, ya lo conocen, es porque cuando llega la sangre ahí para querer llenar al ventrículo durante la diástole, va a golpear y como está engrosado, suena un poco más. Acá no puse de la insuficiencia tricuspidia, pero es básicamente el símil de la insuficiencia mitral. Insuficiencia tricuspidia, válvulas auriculoventriculares deberían cerrar en C1, pero esto, si no se cierra, en S1 para la contracción isovolumétrica,
por esta insuficiencia tricuspidia. Por lo tanto, el soplo yo lo voy a tener en sístole. ¿Ok? Es prácticamente lo mismo, solo que es un juego de palabras. Luego está la estenosis pulmonar. Como ven acá, estenosis pulmonar, básicamente una estenosis de la válvula pulmonar. No pasa bien la sangre, por lo tanto, al pasar por ahí la sangre, pasa como silbando, por eso es sistólico, ¿no? Porque durante la diástole, perdón, durante la sístole es que esto debería estar abierto. Pero si no está abierto, ¡puf! Soplo sistólico. El S2 está disminuido o ausente por lo mismo que la válvula está engrosada. El clic de eyección es porque cuando llega acá la sangre golpea. Es como el chasquido de apertura, pero es lo mismo realmente. Ya. Insuficiencia pulmonar. En cuanto a la insuficiencia pulmonar, les voy a dibujar de nuevo. Es cuando la válvula no se puede abrir bien, o mejor dicho, no se puede cerrar bien. Cuando yo necesito a la válvula cerrada para la relajación subvolumétrica, para la diástole. Entonces, yo voy a tener el soplo en diástole. Y el S2 lo voy a tener atenuado porque recuerden que S2 es cierre de la válvula pulmonar con el cierre de la válvula aórtica. Entonces, si ambos están dañados, el S2 va a estar atenuado. O sea, va a estar bajito, va a sonar bajito. Bien, chicas, hasta ahí alguna pregunta antes de pasar a electrocardiograma. Les voy a mencionar cuáles son los que deben recordar para toda su vida, porque son los que preguntan. Estenosis mitral, chasquido de apertura, S2 en diástole, estenosis aórtica, soplo romboidal, porque primero pasa poco, luego pasa mucho más y luego poco, como en un triángulo. Después nada más. Ya. Entonces, si no hay dudas, vamos a dar 5 minutos de break antes de pasar al otro tema. Uy, no está. Uy, no está la diapo. A ver, déjenme subir la diapo para que vean. Y al final vamos a hacer un Kahoot con preguntas de la San Martín, de exámenes pasados de nuestra facultad, cosa que esto, con eso vemos que todo lo fácil que hemos visto hoy día realmente lo preguntan. Esto y es súper sencillo. Ya. Un momento, por favor. A ver, un momento. Ahí está. Fisiología, perdón, claro, electrocardiograma. Ya, chicos, entonces ahí vamos a quedarnos hasta el momento, volvemos a 5. Deberíamos terminar a las 8, pero como hemos comenzado media hora tarde, podemos terminar media hora tarde. Y con eso esto podríamos continuar. ¿Ok? Hasta las 7 y no, 8, 3, 3, 8, 4. Listo.
En una sola diapo vamos a ver EKG. Los espero hasta las 8:04. Muy bien, chicos. ¿Pueden responder los que están ahí, por favor? Bueno, reaccionar.
De repente, no sé, con check, corazoncito, como ustedes gusten. Los que están ahí, para ya comenzar. A ver, está una persona. Si no, los esperamos a los demás. Ya, solo hay 3. Ya, Adri también está. Ya, bueno, está a la mitad. Igual se graba. Si desean ver la grabación, entran al chat. En el chat le dan clic a 40 mensajes más, por ejemplo, que puede salir ahí en azulito. Y en esos mensajes, ahí les va a salir la grabación. Igual, en el chat de grupo, ahí debe estar el link de YouTube. A ver, déjenme ver si... Porque YouTube es básicamente por el almacenamiento. Uy, no, no está, pero sí ya lo subí. A ver, vamos a hacerlo rápido, cosa que lo tienen ahí. Medicina 1. Ya chicos, en lo que voy poniendo el link, decirles que en una sola diapo ahorita vamos a aprender EKG. Y ustedes dirán, Brigitte, pero EKG yo lo he visto. Sí, yo también lo vi hasta que llegué al hospital y me dijeron, toma un EKG y pues fue como bastante nuevo. Entonces hoy día les voy a decir qué hacer si en el hospital le dicen toma un EKG. A ver. Listo, ahí están las grabaciones con el link de YouTube ahí. Ahí están las 2 grabaciones de esto, semiología, de historia clínica, ¿no? Las generalidades que vimos de cómo entrevistar a un paciente, conversar, los truquitos.